דפון יפשטנדי, דפון וואס מי זאגט אַז דער באייער די קערכל לאשן יאָכט. אַז איז זי זיך לאשן יאָכט. אַבער שאַס מי קומט צו גיין און מי זאגט אַז זיי דאָ קיין מיין הארע ניט, אַז זיי פון אַז זיי פון הין. אי וואס וועט זיך דאָ אויפטאָן אַז זיי געבורן געווען נאָך אַ קינד, נאָך אַ קינד, נאָך אַ קינד. ובפרט נוח המזוק למהוד ההבטוחה, עשה אלה מול דו שישים ריבו מישראל, ורמדוס הדובר הכרוכי, בשביל ישראל שנקרא עם רשיס, ומדוס הראשי טבעס יש שישים ריבו, איז אלה מול ההכרח הזוזן שיש על כל פונים, שישים ריבו מישראל. ומזוק תדוס המספר השולי, דנאך קומט צו גיין און מזאגט הער זכאי מיט דאב זען אז אל צוקומע נאך אי וואס קדייז אל צוקומע נאך אי דא בר מיצוו דא פרי געבורן ווען יוסל האבל אילע מאסאקוט מיט דזעל בזאג באבס מיצוו אלס אקטן דא בטער האס בורד וואס דא זיין די שטודי משיח קומט בלט, ומי וונט משיח נאו. און קולו קול הקיסי, שחדובר בורר הזה קומט. און שזיין בהפתוחה זכר מקוים ורן בינורנו, בסכננו, ובבנינו, בבניסינו, וכמדובר כמה פעמים, אז כן נינו נצא קריד, בלט נטינגולוס, פונקט הזה וסגוון בדגיל הראשינה, בגולס מצרים, אז זה הרנה נפלויס אין די גולה פוניצלי גולה. מתעמול שטורנטמן, הרזה חיין, או דה זיזו זה חיין הם, אז מדעף תום כל התולי בי, ולוז דה סיבר, צו דה מייבשטן, ציזו זו זיין האינגל, או דה המדלי, ציזו זיין תמי, או דה תמיס, או דה הבן מתעבאס, ובן זו דה נוח זיין די קינדה של יחרי זה. ומיז נוח מסביר, הדוסה ניט נסר, ודוסה דטיבוסה הפרוטיס, פון דם מנו, פון דר פרו, ידוסך את הטבע כלוליס פר כלל ישראל, ונטבע כלוליס פר כל הועילום כולה. בית מן הסבורי, ווסי דוד השטורי, ונדוסך ניט ווס מזוגת, הדוסה חוכו חוקקתי, די מצווה פון פלור ווי ניט קן חוקס אה מצווה שבסייכל ומזוגט לך פיילושים בזה ושטייטן תרשי ביקסר ומילוהו וכיפשו הסהורץ מתאגן צריכס אביר וההסבר אין תרשי בלפה זוג מן אז אין היינטיקר סדר שטייט על דרוף הקלורה רנטר אבישה סודר קינד וגיבורן ואה ישראל מודרי בשטר גזוג במתן תיר ודמול זיין גוון על הנשום שבגוף ודי נשום פון דם קינד וסת גבורן ואין נאי חדוש ודרי בשטר גזוג צוות הדר נשום בלושן יוחי ונכי הווי בקחו אשר היססיחו מארץ מצרים Und hat er danach nicht nur ihm gesagt, was er etwas gehört, etwas hereingeschrieben, beteilen. Und hat das gemacht davon in Teilo Gufo, dass er es hat Dibris von Teilo, und in das er es hat Dibris in Teilo, der echten Dibel in Teilo. Und in dem echten Dibel beteilen, das Scholle von dem echten Dibel. Und hat er danach mit Fassen gewöhnt. Abishas durchgehen 5741 Jahre. Und danach ist in Eichidosche Marum mitgeboren geworden, der Engel und der Mädel. Danach wird durchgehen Ayid und wird er sehen, dem Kind, wer liegt noch in Wiegele, er geboren geworden, wird er mal scheint an den Kopf. Ort liegt ein Kind, wo der Ebischter hat dem gesagt, ונכי הווי אלקך אשר יצסיך מיירס מצרים. ודגנצה מרכובי דבי גשתנה,
Meshe v'yare v'shivim skenim und shishim ribum Yisroel sein dabei gestanden und haben gehört zusammen mit Sheir v'zippe v'chulu, was sei der Rebischter wird mit Otterdam Kind, was ist geboren geworden, ich muss in Aguf Lemato, ich nass, hey Allah, im Tov Shin Memalek, in ein Chidoshen von Israel. ובמהירות ובקורי ממש לרנן תירותנו מפיו של משיח צדקנו ודום דוס וצרזן מחרי שייך לכל הנשומס אינצר הקורי גוף תרפבו זה ואונזר חונטון אין הגוף כפשוטה וסינדרוף כבר יוכל דו דדרית השוטה דרי בשטר אונקומן צו דם רוצן und zu der Pchira Teva von der Vater mit der Mutter. Hat sich übergegeben, sehr Herr. Und da soll sein mit der Simcha und Tuv Levo und mit der Archova. Also immer die letzte Zeit, der Mann von Banen Erwin Badenu und die Nekes Alpidim, bis als man als Korres zu Chassis Leila. Sie sehen, wir stellen nicht Kinkaiwe mit allem Minimum, mit Schanen, und sie fragen nicht Kinkasches, dürfen sie schon gehen schlafen. Dürfen sie reich haben und sollen sie singen, der hier wohnt Mashiach Nau, auf Simcha, auf Tuv Levov, und dann auch soll sein, mit Simcha, auf Tuv Levov, gehen wir kein Mekabel sein. Der Mashiach und Akinau und dem Nau, viele Engländer, soll nicht sein, als Nau.